Min û Emrullah embaz ma camîya pîl de. Ma camîya pîl de, îta bayn ma onên ustuno, mustuno, ona tarîhî, ona çîn zaf viraşt, mesela zaf verino keheno. Ma va ma binê cayo bigêr, ma şima binê biçarnî ta de. Şima vînenî. Vanê însan ome. Şima Zazakî zon? Zazakî nêzon. Şima çi weş bûyê. Ana yo, di, hîrê, çar, ponc, şeş, hot, heşt, no, 10, 11, 11 hey estûnê tîya yê. 11 hey estûn meyên ke umart. 11 hey estûn ana kiştay. A kiştiz cumîya. Ez tim û tim hol a. Ez bawer kena şima tim û tim hol bibê. Ena saete tînc wext beylo îta herf erebkî ha nisên. Wîne bik wext çîyo çi kerda. Wexto ke bisilmano îta girot ay ra, o mehele. Wexto ke tînc vijyena, bu en asin bara yeno herinde ay xiştun. Ay xişt û un tojat. Wext tînc kuma kişto şî vara leweyî tera verestê ay asin şina ay xiştun. Îta, îta vercîyo îta cay çî bi xaçijûn ib, dima bisilmano îta girot bin dest. O îta ke cumî, îta vercî kilîse, îta bisilmano ra ver, îta bisilmanê çinî, o pîyo heme ca kilîse, bisilmanê ke ome îta Diyarbekir girot bin dest, awca ra pê zaf cay ke cumî. Ca weş. Eke zaf ten von qey çîyo viraşt. Ama çina o. Bisilmano viraşt, yani bisilmano nîviraşt. Ama kişt pêr ne, ez pê vatê şima ra vaj, pêr kafirin viraşt. Ha, o ca zaf ca weş, ca meydun Diyarbekir. Bo te verdîyen ha, ombaz bê ana kişt ra bî, ana kişt ra bî. Te verdîyen ha, ombaz, o Bana ma kişt bumar, yo, di, hîrê, çar, ponc, şeş, hot, heşt, no, 10, 11. 11 hey estun het binya, 11 hebiz ha het seriyayê. Yo ber a kişt ra yen zerre, yo ber iz ana kişt ra vejyen, ana kişt ra yen zerre. Payek est, niftik est, ana kişt dest raşt sera. En estun, ey. Îta ke, en kerre, nizon kunca ra ard se pê en kerro, en estun zaf, zaf şedînaye weş viraşt. Bu xercîn hamaz pêra puç nîbîyo. Xercîn, bu xercîn hamaz pêra bu ser tira nêreşîyaw. Virê çend hinzar ser ra ver virazî, ez weş nêzona. Bu ana kiştê dest raşt ser, niftikî tera vijên şin het ser. Dê, bu mij, ana kiştê ra niftik şin het ser. Yo, ana kişta bîna niftik vijên, ez a kişt ra şin het ser. Niftik, Tirkî vun merdiven. Daranca, ma vun daranca, silim, silim a tahta ra viraşte, en az daranca ma vun, şima. Ma vun niftikin, he. O, ana kişta yo çahê ber viraşt, bo belo îta diyo vercî, bonên herinde yê belîya, awca ra ber viraşt, oş. Bonên uca ra belo. Ber vercî îta ra viraşt. Bo hatun oca ome ay kere serî belî. Hatun îta ra, îta ra îna ome îta. O bacê, bacê yaqîbik bacê ome hîşyin. Bacê niftik viraşta o ber qefelna herindeyî dekerd. Bo yo, di, hîrê, in çerin qefelna ponc, şeş. Ay ber çend xişn o? Ber xişn. Bo ber textene viraşt, ber darîn. O wextune hema in bon çinî bî îta ra zomenîn zerre, a kişt ra vijên, a kişt ra yên, îta ra vijên şin. Îta yo. Ez weş fom kena la, ez inkê nizona koma dare ra viraşt. Zerreyê weş mi ra nêason la, yaqîbik, dara çi esen bu da çi ra virazenê, nomeyê çi ra ti vaj. Enê dar ma tira vun se mazyer. Ne? Nîyo mazyer, nîyo gozer. Dar şidinaye pê virazên bî. Pê ay virazên, so ay nîbse ay indek damiş nîbên sobîna. Ana kişt. Ana kişt iz weş a. Pişey, ena, nêzana îta cay çi yo? Pişey. Pişey, mera meters. Mera meters, meters. Meters, ma Zazay. Meters. Meters, ma Zazay, ma qarış însan nêkuyn. Nebî ma şin. O ina çarşî, ina çarşî îtya zaf weş a. Bo pisîng ha incay ra gêrên. Pişey, xanim. Bon, inke ay tim vun ki piş Zazakî nêzona. Îta zî het, kişte het peyê yo, ina minarey, îta vercî çon ib, lewê uca xaç bi. O bisilmûno o xaç ard war, o lewê keo sey minara. O îta zî çarşu ya, milet hin xur kom keşkul xo ard îta roşen se, on îta zerre îta pîyor çarşu, îta zaf weş yo caw. Bo îta cay solun o. Heme çî kinc minc şima çina biwaz îta est. Rojêk rar şima kot het Diyarbeka, bêrî îta keşkul meşkul xo bigîrîn, teftal meftal xo bigîrîn û şêrîn. Bo aya fîstin çis weş a. Ha, bid, ez şima bunc, bid, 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 bid. Şima persin yanî, ez şima bunc. İzin de geni. Ha? Yani kanma anca izin de geni. Şima senîn gureyê, kar gureyê şima senîn îta? Walla baş, ama baş, wa baş bo înşallah. Îna zî baş bo, ma wazenî. Nika îdare keno yanî. Şima îta şal şapiko şiyo ciron cenîyo roşên, en fistono şima roşên, ne? Ê, ti se kenî ya? Walla ma vîyarnên bira, ez xebetino, ina pê heftê ma xur ma va ma binê înca ewra bigêrî. Ma binê ona roportaj ra rey kaş kên, ma erzên YouTube ser. O ma va kamcî kanal o? Ma zî ma, kanalê ma çar heb kanal ma esto ona, ma ona çî ke. Name bide, name bide, ma bêrê ma teqîb kerê. Yew esto çî, eme Gezgin Zaza. Belê. Gezgin Zaza. Zaza yo gêrayo. Gêrayîş weş o. Ma zî bêrê ma pîya bigêrê. Beno, beno. Sibe ma reyna yên, em şima binê, yanî nizdî şon ra ma ome, ma binê erey ome. O ma sibe hêt şon ra bêrse îna rind a. Ez ma misade biwaz, Allah gurê to raşt ber. Homa to ra razî bo. Rey rey bê ma pîya çayek bişimê. Tamam. Tamam. Cay ma wîtya, ma wîtya. Hadi, emunê Allah. Xatir bi şima, Allah gurê şima raşt bîya. Weş û war bîn. Eyvallah. Embazên min û Emrullah ma çi rê? Ma di comî rê. Ma da qapê, ma ver cumîya pîlik ma gêrên. O, ma va ma hê von ma eşken kumî tepiş, yo çahe Zazayî ma tepiş, o ma tede Zazakî xeber bet. Înşallah raşt ma yên, ma inkê çend tene ra persên. Ya ço Zazakî zona, zona, nîzona, ma do pirê ma şin. Ya raşt a. Ay, kîlî gozin çend o? Zazakî nîzon? Ha, nîzon. Zazakî nîzon. Şima dî dest xo weşay va ez Zazakî nîzon. Nîzon, ma nîzon, ma sek. Ma va ma ya Zaza peyda kên nî nîkên. Ya zaf ya. Zaf, zaf ya, çanê la. Ya, ya çoz çin rara sotin bir ma ma hep bizim. Ma yo röportaj bik Zazakî. Gerek ama ya. Peyn ma tadı jazgın ma yine meşi. Ferq nêken wellahî. Yo mi vatin, yo mi dima, yê vatin, dilo, dilo. Ma şi ver Simzu, Simzu. Hoca de Simzu. Sims, bu ha uca de. Vend, vend. Ma şi. Bê ma ame ver Simzu, Sims. Bo. Kaka, en Sims çara ame îtya? En Sims çara ame îtya? Malatya. Malatya ra ame. En Sims Malatya ra ame îtya. Ayo bigir. Tu Zazakî zonî? Zaza biyerê, ma yo Zaza dî wellay. Tu Bîngol ra? Ez Bîngol ra. Ez Darê Hênî ra. Kavarij he, ez Sîwonij a, Sîwonij teşnawit. Şima Malatya ra onî te roşen, nê? Hala şima girot ardî te. Ve wa bere mino tu bonce. Ma bere. Ha? Kilo 50 milyon. Abi ben. 50. 50. Ena carip 50 an yo, kilo 50. Kilo, kilo. Nomê tu? Nomê mi Muhammed. Muhammed. Muhammed iz Çolîg ra, ez benê ra ver persacak. Tu kuma dewray? Ma Kavarê. Kavarij. Kavarij. Tu Muhammed çend serre? Ez 26 serre. 26. 28. 28, ha, 28 serre. Nizdê 5 ser mi ra qij. Ana, aynen öyle. O şima, kê şima îta Diyarbekir de yanî? Kê dew de est, Diyarbekir zî est. Ha. Îta şima kê îta de? Nê, nê, ma kî ma îta zî est, dew zî est. Ezebî nê zewajnayî? Nê, wele ma, vaj ma nişanî. Nişanî, he, înşallah xêr. Înşallah xêr bibo. Allah razı olsun. Ti mirad xo bînî. Allah razı, Allah razı. Ya jê ma Çolîgij a nê Diyarbekir a? Wela Diyarbekir. Kurmanca nê? Erê. E, wax, yana kî ma şi, yana şi. Yana Zaza şi. E, ma zî ra Zaza. E, Diyarbekir. Rotiş senî vêren? Rotiş çok şükür idare beno. He. He. Qezenc şima tera vejîyen? Ya çok şükür vejîno. Heq nan vejîno. Ama tu zaf nêtepişî, vatê tu est mi ra? Çok bir saat. Xatirê tu, heq xo helal ik, ma yo wer. Dest, he, wala. Hadi. Qewet ib. Embazên, ma enke omê in kuçey Minaraya Çarling. In kuçe însun zaf yên şin. Zaf qelxemo. Zaf qelxemo, însun zaf yên şin. O, ay ra ez benê pawiş vindena. O, ma zaf tîmû mekur. Wa heme ca goz, bastîx, nîzon dendik, bezrê, keşkul, heme çî est. O sabun iz boy ta dest. Ma amê ver Minaraya Çarling. Minaraya Çarling a roj mi îta ontib. Vatên kum çiyer heya ina kiştê ra şiro a kişta bîn o hena bîr ina kişta vatên qederî qebul ben o ez ina kişta şina ma êbon direk qeder mi qebul ben o nî ney, tamam. Ez ina kişta şina yanî, hadi ma şin. Çiyer heya, aya xal va çiyer heya. Ez a şinay. Yo. Di. Ez hêna omeya bi di. Bi hîrê. Bi çar. Era bi, ez enî nîwazena, en weş nî, en rind nî. Hadi ma şi ma ke tamam, ma bak. Hadi, nê, nê, hadi. Nê, nê, heme şin. Bê. Ey. Ma bak, qeder ma kuma aşık vijyana. Kuma aşık ti kere kutik. Îta diyo kilise esta. Ha, kilise ma şi zerrê ay kilise ez bonc, ma aho pê çî ontib. O ma eyta ma şi zerrê eyta zaf megire vana. Bon kuçe, ha, nîyo ney? In kuçe bon newe viraşt. Sergi fotoğrafı est, ma şi zerrê yo. Ma şi, îta ney ma şi a binîn. Ha, neyse ma şi. Ma şi ana binîn. Ana kilise nîkerda, cumeya pê ecîb menda. Başıma. Normal gereka ana kilise ez bikerdî cumeya, ana qarî cinî bî aya corên kerda cumî. O, bu ama darik wext vertî. Ê. O. Qonaxê Keldanî yo. Keldanî, bo ma ki ez ana ki o xaç lewe we şima pê nişin. La zerrê tê zaf weş. Wellahî embazin. Zerrê tê zaf zaf weş. Aho ez, a dor ez me şiya zerrê tê bo numê binan, numê binan. Surp Grigos. Ma Zazakî nişkin bon. Ê, kilîseyê Ermenîyan a. Hadi ma şi zerre. Xura, in cay şima pêr zana o wext, cay pêr in cay Armenîyan de ma omey ma yin fetelnay tera. O, in kes, ya ha qesas xo ma ra gên. Bonun, bak, Ana kiştit bo ha çî cenên, enstrüman, menstrüman cenên. Misade bikerê mi yin ir yo Zazakî vatî. Mi zî yin ir yo Zazakî vatî de, ez nêzana misade ken nêken. Ma şi kilîse îta bivin, bo îta vin zere şiyayîş kişta bîn o. Ma îta ra şin zere, ma benê halhala ken, wulay wa qisir ma nîyon hîn. Ay ra benê zere îtê nawnena şima. Ez xêr umeya zere îtê. Hadi bî. Bî, bî, bî. Ombazên, ez a benê sot xwu kena kilm, ez a sot xwu kena kilm. Ombazên, ma omê zerê Sarp Grigor, kilîseyê Sarp Grigor, o ma benê zereyê tê oncen, ez zaf nifterana sot xwu berz ki mi fetelnenî tîya ra. Bonên, zereyê tê wer viraşt, qariş îtê nîkot ana kilîse, ci r hurmet kerd, o qariş ci nîbî. Bîrê ma vera ena kişta şi, ma hê bon sobîna çina est bo. Bo, me vaj ki yo te yen uca papaz wexto xeber dun, yo mêrik bibin mustekar, yen îtya ronişen, îtya destê ling ling seyraşteş çin. Bo in çin. In qedera vinden, in qedera ronişen. Papaz uca wexto xeber dun, wiz îtya nîdar ken. Dest za îtya, in qedera guştarî ken. Tamam. Zeyne ma nişin cumî, zere cumî de na nîkên. O zaf het vêrmeş. Bo îta çi, kaşko, bend kaşko vernê, vun ana kişta meşirîn. O bo papaz. Bo ana kişta bîn Meryem û Îsa. Îsa ha verekê Meryemî do. Îsa ana kişt, îta caw pîl, caw pîl yê îta. He, caw pîl. Ha, mihrab uca. Papazyan uca ronişen. E, cay malay uca. O qitalak Îsa ha verekê Meryemî do. Ana kişt o, a kişt papaz. O. Rê rê bin çuyiz bimujn wa bin çuyiz vîn. Ez qayla ka wa benê bin çuyiz vîn. Bin çuyi bo sey û keyun wext vêr, bin çuyiz êlan beraqîyen. Ay dar hind weş taşt ke gurîlek o buyeyîniz eşt ci bin çuyi. Çend, bo çend hey estunîyê ma bumar. Yo ci hîrê, çar, ponc, şeş. Şeş estun, îna şeş estun, hêt vêr ya şeş estun. Aynî ra ver, ana kişta hêt pês şeş estun, hêna cay cinîyo, cay cinîyo hêna sê cumîd hêt serî yo. Cinî uca şin, ronişên, cumîrd hêna ana kişta vindên. O, yo ber, yo ber est ana kiştê, ana kişta dest çep ser, uca ra milet vijyena teber. A, yo dest raşt ser zi a kişta zi yo ber est, a milet zi a kişta yen zera, a kişta şin teber. In het pêra zi yo ber est, uca ra şin teber. Zerrê îtê îna, o ma vaj ki ez xwu rê yo duha wazena, mirad wazena, ez yena îtya zerrê ina sindiqi de mum est. Ez îtya ra peron xwu erzen ca yo mum gena, o ez yena îtya, ez mumê xwu kena îtya, ez îna nîkena ay ra, ez nîkena inkê. E, yen mumê xwu ken îtya o çî ken, vun ya. Vun, Homa. Homa in kum o se ay ra vun, ma vaj ki. Nê, nê. Ma vaj ki Homa in kum o, ci rê tira murad xwu wazên. O, vun ki ez xwu rê yo murad biwaz, e vaj ya Rabbî, ti yo kênaya Zaza, wa derg, wa rind, wa pê esil xwu war vej, wa zon xwu xeber bid, wa xwu ra nişermayo, wa zonayib, wa kitab bun, wa xwu aver bid, û wa semedê zon ma wa ya yo dest xwu dek benena kerre ra, ez tu ra ana têna wazena, endek bes, ez zaf çî nîkena, tu nîqernena. O, in beriz ana kişt ra wext demek ay tera vejîn şin, in ke ha qefelnayo. Ana kişt ez hêna a kişt kumik murad xwu wazen, yen mumê xwu vêşnen ken îtya. O, Ena kişt hêna sey çî qefelnaw. Îtya ra cinî yên îtya ra şin zerre. La yin ina çî, ina xonça îtya ronaya. Va îtya ra meşîrî zerre. Îtya ma inkê qefelnaw. Inka qefena ma zî hurmet kên û ma nîşin zerre. Zerreyê îna yo cayêko weş, zaf weş. Her roj însan yên zîyarî, yên ûnên tera. Bisilmûnê zî yên, Armenî zî yên, kom keyfî waşt yên îtya monen tira. Ma îta ra şin teber. Ma amey teber, îta zî in qedre ca weş, keşkul meşkul rueşên. Îta holê hêt peyê yo, bo hema wext verî ra yo çend heb çî îta, hema yo çend heb wext, kerrey wext verî ra hema îta de bon. Ay kerrey wext verî de çî kerd, terd û viraştî, ay kerreyê hema bo ha îta de bo, nişte yin ha pa nişto. A, bo ana kerra bîn. Nişte erebkî nîyo, nişte yin o hema pan paw. Kitab mitab ha îta de. O îta şuşe muşe ha, yin ha îta de. Çî wext verî ra çî qehwe. Yo pişik ha îta de, pişik. Yo pişik ha rindik ha îta de. Bo, bo, bo. Bo çis rindik ha. Pişey. Îta de hêna kitab mitab yin ha îta de. Rojêk şima amey îta in kitabon bonên, bigêrin, bierînên. Ma bon Zazakî esta nî nê? Nê la, texmîn nîkena îta Zazakî bibo. Zazakî îta çin ya. O, ma çendik ombazîn, çendik o ke mi ra omê, mi şima r benê da şinasnayîş. Çendik o ke ez eşkaya, çendik o ke mi derheqî tê çî zûnay, mi day şinasnayîş. Ma vera vera heme cay Diyarbekir şima dun şinasnayîş. Heq helal kî ma r, ma sarê şima dejna. O, mi xatir xo bin. Xatir şima. Bir tane orta şekerli kahve. Gel embazon, ma enke amê ina kuçeyê Minaraya Çarling. O îta kiştê dest çep ser hema cayê wext verî ra hema cayê raşinayê hema est ha, uca newe ra tamîr ken. Kiştê dest raşt ser iz kafe mafe newe viraşt. Ha, in kuçe zaf ke weş, bo çilay milay eştin cayî ra, dar mar newe ra ronay. Îta zaf bi cay, yo cay ke weş. Îşte mêriko ke vaş ez mekteb ra eciz biya, ez memur ra eciz biya, ez peynî heftî de benê bir sarê xwu çî bik dek aso. Ay yên in cayî ra gêrên, benê in cayî ra yo qehwe şimên, yo qehwe wên, benê in cayî ra gunê milet ra. O, benê sarê xwu kên vala, pê keyfweş bên. O, kekê mi Hüsamettin iz va ma êr yo vîdeo bonc, ma va ma semedê şarê ma Zazayon, ma yo vîdeo weş bonc, wa keyf şima zûr, ayek şima nişkên bîr îtya, şima zerneqîl nêb, ma îtya bimun şima, şima zî kê xwu di ronişîn, o goştareyê ma bikîn, wa keyf şima zî bêr. Heh. Keşkol meşkol, ê. In çî qitalek viraşt, îta vara reşên. Bira şima Zazakî zon nî nîzon? Şima Zazakî nîzon, he, tamam. Ena zebeş, ma vin, tu vin hindî, ma vin zebeş, tu vin qerpuz. Tasike, tasike wela. Hey. Hey. Tirkî çin ya, Tirkî çin ya. O, engîna keşkul qitalek mitalek, bana çi ya? Şey, ne, 20 milyon ha. Erbana îta do. Ahura Mazda, bo amblem Zazayın. Wext, înanc ma wext verên ino. Ena amblem ma o. Ez, Sur Kültür Festivali. Festival. Ez aşın, aşın. Rojek yena îta, şima va, ey gel Zazon, şima pêr xêr ome, sarê çimon ser ome. Ez îna vendena şima, înşallah rojek şima zaf tenî nîtya, ez vendê şima dana. Keyfweş. Va, îta raşta zaf keyfweş. Akto. Ez xwu kêna bibînî, wellahî ez yaqî bik, ez tim û tim omenî bo mi in kinc, mi xwu ra in kincî ra yew girotîn. Bo in çin çend weş, bo in çes weş, in tore. In tore zaf weş, ney? O waştê mi bîn, mi xwu ci ra in girotî. In endek weş nîyo la, in zaf weş. In zaf weş mi pêşe. Ne? Wela nizon, kinc kênûn zaf weş viraşt, welê ma lajûn qey weş nêviraşt, nizon. Embazên, kişta dest çep ser oca hema wext verî ra çî est ha, ayin hema tamîr kin. Îta reyhan meyhan çin sen ya, mesela ma ino kaşike. Îta çik çinik kik. Şima dî xura, yanî. Ma gêrên. Înşallah îta yo zaza raşt ma yo, ma tila yo roportaj bik. Parfüm, boyu roşen seke. Ve parfüm. E, parfüm. Boy roşen. Boy, boy. Tirkî de çî di parfüm. Bu on darik ra viraşt. Bu on darik ra viraşt ha. Darik ra. En İstanbul'da mi dî be şibiya verîn. İstanbul'da şibiya ver ay. Îta diz qehwe ha roşen. Ma bon zerrey te bî bastê xayta do bî. Şima kom qayil xu veşn, bu ara îsot guzin hayta do. Bastê kîley çend o? 105, he. 205, he, yo kîle. Ê, waxt tî? 105, bu 150. 300, wa sera nişto mi ra asen. O 300, en iz 150, en 250, en iz 100. Ha, zaf va ya. Nihey 100, en şemlul, şemlul 270. 270. Ma bon îta en tirşê narin o. En pîlek gozin 75. Evet, çi bezrê zebeşûn ê. En iz kîley 1 milyon. Îsot, balcûn çiyê. Nameyê na çina mi xo vîra kerd. Ha, bamya. He. En çiya Tirke nêzana von se. Sirke, çermik biberi turşusu. En turşiyê, çiya îsot, sîr hati dew, benêz piyonz hati dew. En ez çiya, numeyê çina mi xo vîra ke sirke, mi xo zazakî mi zonenê. En ez tirşê nar o. En ez helawa tüyün niya, en çiya numeyê tira von se. Tirkî di vin, ene çunguş, çunguş o. Vum ha îta de, ene dendik vumun o, şikit îta. O engemîn yin. Bon. Engemîn, engemîn çunguş o. Çend anî sen? 300 milyon. Îna îta ra vin 300 milyon. Ez a yo ken nimnena ken aytê xu. Wa ço nêvîn. Bastîye xayta do, goz, goz ha zerê heqîbî de. Ama nişikit, ay zaf memur, ay zaf îna mek. O îsot guzina te de en simaq, simaq en balcun ki wişk, balcun wişk hayta de. En îsot wişk, yani en balcun wişk. Ez hena. En balcun wişk. Kanco balcun? En balcun. Balcun niyo? Îsot. E, balcun. Balcun, balcun, e, balcun. E, balcun ke wişk. En ez wişke çîno, qorç, mirê. En qorç, mirê, mirê. En ez çi, ma tira vonê. Ma, en mirê, en mirê, en ez gezo, ma en ez vin gezi. Ma kuya çînen, Tirkî vin kekik, ma en ez, he. E. Balcun şey, îsot. Xura heme, ana kişta ma bî. Ana kişta zena semed qijun, semed qijun gongalay qitelek, ene ma wexta qitelek ma ene çî çinî bi. Ma deke ma piştî pê paştê xo ya, o, wexta tu heşe nîno danê qine ma. Îta hena bo şuşey deke, şuşey semedê zimistonir şuşey deke. Bo îta hena bey, ena bey est, ena încîlî est. Ena hena încîl qitelek hati de. Ha, en az diyor. Diyor, yani, diyor, tirş. O, hena bey ya. Îta hena balcun şey, îsot, zerre balcunun vet. Bir yana kişta. Matine, matine ya de. Balişne qitelek semedê qijun. Gongalay. Öyle en balişne bu ana pê nexş viraşt, çiz weş pê dest viraşt, en nexş, nexş keyte. Ben semedê qiju, semedê qiju en viraşt. Çis weş viraşt, pê dest viraşt. Ez nêzana, rojêk şima yên persên. Ma vaj, bo ana 30-50 a, bo hay tab nişte ya. Pê dest viraşt. Bo ana en tore zaf weş. Bo şima yine erzên xu şele. Şima yine erzên xu şele, şima çî xu dekê. Tertemiz. Zaf rindik. Cayêko zaf rind. Bo pêr pê dest virazîyê. Îta hina est. Bo ana çî şima nirkên xu vera pê firaqo şuên. Îta ez qent ment ve îta de. Şima kom ezeb, şima kom ezeb, şima zewejên, bêrên xur, waştê xur, in ya mexmel tira bigirin, weta her cis ra est. O mazin ma ki tira vejên xatir şima miqatê xu bên, hol vanê xu ra. Ma benê guvan diz kaybek. Ma era vejîya, uca ra ma bon, ma era cayêko weş vînen ya nîvînen, ma ya cayêko weş Beyonce. Enê ma. Enê ma, enê ma, enê ma. Evo ki tera wet, çîko weş hin çinî ya qîbik. Ana kişta ma dest çep. Kafe mafe, kafe diz çik çin ti bonc. Ma bonc, kişta dest çep ser ma şe, o heta seyfit sure ma şe, ma ya çiko weş vînen. Ne sobîna. Qehwe, qehwe zerrîno. Îta zerrê Sûrî zî in qeyde ra embazîn. Ma zaf Zazayo, raşt Zazayo ma nîyomê, ma waşt ke ma yo ça heb Zazayın, raşt yo ça heb Zazayın bî, ma benê Zazakî roportaj bikere. La ma onê ke ço Zaza zaf çinî. Şima ça de bîrîn, ba Qur'ana şima geber kena. Ma gêren şima nêgêren, ma şima nêvînên. Ba, ma îta ra pey her roj ma Diyarbekir vejên kuçe. Her roj nêbiz, ma rê rê ma vejên kuçe. Wellahî ez şima kuçe nêvîn. O ma kum ra persena kurmanc, kurmanc, yo rê rê, yo Zaza raşt ma yo. Nîmê Diyarbekir Zazay, şima kunca, şima kî ra kuên? Bes ya. Ez eşkena kuçe ra bigêr şima. Bo îta ra pey şima ma dî, şima gereka bîr, şima silom bid ma, o şima vaj, ma ha îta îta, tamam? Bo mi yers mekin. Ma şi zerre îtî? Ê, ma şi zerre. Ma, misade esto ma bî zerre. Ha. Ma bî ma zerre îtî diz benê bid şinasnayış. Ha, bonên çi weş viraştena ke. Ha. Ha, tamam. O, bana ana cineke Afrikayij a, çiyê ra bêlo, rengê ra bêlo, çi bisilmunun hê. In hena ana, ma Zazayon, in qeyde ra ser çiya viraşt, ser fayansa viraşt, ve biş. In ber, çiyo ber xonyo, in çi peyxamberî yo ya qîbik. Her qirqay peyxamberî yê. En zena Erebkî, en zena uca çinin nişten. En zena in Homa, Erebkî zî vun Allah. En merdim o ercîyaye min nişinasna kum. Îta de hena ser textî ya, çi nişt. Pê çî nişt ez weş fom nîkeçenan. Bo in pêr texte ra viraşt, texto 2 milyar 600 milyon. 2 milyar 600 milyon ina saet bo zaf weş a, zaf vayz nîya wele. 26 milyar. 26 û 2 milyar. Ha, 20, mi vaxe 2 milyar 600, 20, çi? 26 milyar a en texte pîyer. Hey, wax, 26 milyar a en. Wela kenê heq çimok çine ra pîyer pê dest, pê dest viraşt. Pê dest viraşt. Bo en pîyer text, bo en iz 9 milyar. 9 milyar 600 milyon. 9 milyar 600 milyon en pîyer pê dest, pê ay kardo zerrên vet. La mir tewr weş, mir en ra tewr weş, en zaf weş mi peşe, en iz hena pê ser textilan viraşt û tertem bo çi weş. Werdek pa leyrekon xo hoca da en babî en ez dadîya. En iz ha îta xo rast nakên. O îta hena ma dewam ken, îta hena Erebkî çe çi kan nisen, ez nêzon çina. Îta hena çi weş îta yo xebat bîya, ana xebat, wela zaf zaf weş mi peşe, ana xebat. En sabun ya qîbik, ney? Ê. Êndî çi fîncon mîncon îta de, torê. Çeşitler var ya. Girişimci kadınlar, girişimci kadınlar. Kendileri üretiyorlar. Burada salonlar falan var. Benim uzmanlık alanım değil. Ama şöyle söyleyebilirim, kendimiz üretiyoruz. Tamamıyla doğal maddeler kullanıyoruz. Hiçbir kimyasal madde yok. Evet. Yani şey, soğuk sıkım, kaynatmıyoruz sabunlarımızı. Şöyle bir soru sormak istiyorum. Özellikle iş gücünün çoğunluğunun Diyarbakır'da erkeklerden oluşması ama son dönemlerde yavaş yavaş kadınların bu anlamda girişim yapmasını biz tabii ki olumlu buluyoruz. Sizce yeterli mi peki bu? Yani yeterli değil. Kadına destek çok fazla yok. Evet. Desteğin artmasını talep edebiliriz. Evet. Evet. Teşekkür ederim. Rica ederim. Umarım daha çok talep gelir sizlere de. El emeği göz nuru arkadaşlar. Evet. Pîyor pê dest viraşt. Yin îta, ombazin, ina ombazê ma delal va ke ma xwu rê îta zerre îta ma xwu rê virazên, ma kîmyasal ma mîn yin nîkên, heme çî ma xwu rê pê dest xwu virazên, fîncin iz yin xwu rê viraşt, ay çî sabun iz pîyor yin xwu rê viraşt, in zaf çî yin xwu rê viraşt, ay nîviraşt, in çî xitarekin yin xwu rê viraşt. Îta de torê morê şima ome, şima xwu rê tore zî şikên çî bikir. Bo îta de yo tore weş est. Her cis tore est. Bo in tore, in tore pel mehşîl o. Ina. Zerrê îtê zaf yo ca weş, ma ra kume ma îta zerrê îtê zî ont, ma reklamina way ma zî ma kerd. O, ma şima ra xatir wazên, ma îta ra zî vejên şin. Xatir şima. Ombazin ena gongalaya qitalekê ma ay tinin zerrê enay di vîyert. Ma dekê ma kerdî paştê xo la ay tin mi dî kerd zerrê inin, yo, sey ina rind, in qedera rind nîb, pê dewet xur pê dest viraştin, yani, kihon. Qiş kerdin zerrê te vatê, pişo, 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 piş, pit mi rako bibo xişt, pişo, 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 piş, pit mi rako bibo xişt. Ina vatin. O, ina hatun yere de ke ma zerrê ina rê rê vendanî ma vatin. De bî biray xo, nîyo way xo, bî benê bitişin, o, ma vatê, way mi nîbermo, rako bibo xiş, na. Ma ina vatin, o, ez benê îta rinişena, in zaf weş. Ma vatê, ma çax qitarekê, ma vatê, he, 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 meşkê, mi şeya, tu şeya. Ama zaf derg a, zaf derg nêke, serey şima nîtêşt. Ma zaf zaf teşekkür ken, ma zaf zaf spas ken. Evet, siz Ben, önce isminizi? İsmim Kadriye Benneyim. Ben daha önce ilk işim Aile Destek Merkezi'nde, kaymakamlığa bağlı bir kurumda 4 yıl boyunca görev aldım. O görev süresinde gelen giden ihtiyaç sahibi kadınlarımız vardı. Bu kadınlara biz eğitim görüp gidiyordular. Hiçbir şekilde sadece biz belge veriyorduk, gidiyordular. Çok üzülüyorduk biz bu duruma. Benle arkadaşım ne yapabiliriz bunlar için? Birkaç defa kendi aramızda para topladık. Yardım ama yeterli gelmedi. Ne yapabiliriz? Biz bunlara meslek sahibi edindirelim. Bu yaptıkları işleri evdeki ihtiyaçlarını karşılasınlar. Çocuklarının ihtiyaçlarını karşılasınlar dedik. Bunların arasından durumu çok düşük olan bayanlar, anne babası olmayan yetimler vardı. Eşi cezaevinde olan, eşi olmayan kadınlar vardı. Hepsini topladık. Burada sabun üretimi yaptık. Kendi çabalarımızla doğal sabun yapıyoruz. Bunların içinde defnedir, Çok güzeldi. baldır. Evet. O toprak işlemelerini kim yapıyor? Emre hocamız da. Ben de mobilyacıyım. Ben de, evet, Evet. Şu anda el sanatları hocalığı yapıyorum. Sabun üretiminden sorumlu benim. Sabunu ben yapıyorum. Burada biz kadınlara sabun yapımını öğrettik. Bu sattığımız sabundan gelen geliri bizimle yola devam eden kadınlara verdik. Evet. Tebrik ederiz. Ekonomik olarak biliyorsunuz malum zor bir dönemden geçiyoruz. Sadece erkeğin çalışması değil. Bu anlamda kadınların istekleri ve talepleri nedir? Size gelen kadın ablalarımız olsun, büyüklerimiz olsun, genç kardeşlerimiz olsun. Bize gelen kadınların, yani daha çok eksikleri, eksikleri valla şu aşamada maddi eksikleri çoktur. Evet. Yani evlerini geçin, ekonomik geçimini sağlayamıyor. Tabii sağlayamıyorlar, işsizdiler. Onu bırak, çocuklarını okutamıyorlar. Evet. Şimdi biz burada kadın olarak kurduğumuz bir kooperatifte ne kadar kadınlara yardım edebiliyoruz veya verdiğimiz para ne kadar onların işine yarıyor, ihtiyaçlarını gideriyor, onu da bilmiş değilim. İnşallah. Yani bir kurucu olarak buradayız ama bugün benim yanıma gelen kadınların dışında binlerce kadınlar aynı mağduriyeti yaşıyorlar. Daha onlarcası evde. Keşke hüngür hüngür herkese ağlayanları da var. Dokunabilseydik, keşke herkesin evine yetişebilseydik. Tamam, biz elimizden geldiğince çekmeye çalışacağız. Evet. Bunu hem Zazaca, Kurmanca bilmediğim için bilmiyorum. Zazaca, Türkçe denk geldiğimiz sürece bunları çekip halkımıza da göstereceğiz Evet, inşallah. Evet. Herkes desteklerini sunsun. Xatir bo şima. Xwedê ji te razî bo. Şewê şima xêr bo. Homa rehetê bido. Bimanê weşê de. Eyvallah.